Uju, batwi antu ba Meru itunogi, itunogi mwekuru uju, mwekuru uju gutinda akwira antu bonke, na inyonto itineria. Nyonto ciawe iciathatire, na athiririe maciara, itioneria. Kwou batwi tutikwenda mantu a mwekuru uju, nontu already Meru antu ibakuite mono. Atiumba kwaria na antu ba cibitari, kana mandaktari, kana manurses, ngugi ewe igutinda akurigiria impeachment. Ruu impeachment na mwiri jwa muntu imbi inene. Mwiri. Nandi batwi turiuga mama neete, neete etite, neete agaciugura, na tukira rais wetu uju, batwi itumwendete, na itumwete gitio ya Meru, na twamwa kura kairi, indi nathikire kiriro kiria ki Meru. Meru ikuthira, Meru itina maendeleo, Meru itikio tukoona, batwi we are beyond gumboots, we are beyond goats, we are beyond cows and we are beyond everything. Turiuga mama naete, ndio tuweze kupata amani, mama afanye nini? Aende. Ndio Meru tuende vizuri, mama afanye nini? Aende. Ukenda batu tona thiri ndene ya Meru, mama athithie atia? Aende. Nataka kuongea kwa Kiswahili. Mimi nikiwa kama mkaaji wa Meru, nataka kwanza kabisa kushukuru hao wananchi kwa kuweza kuona mama hapaswi kuendelea kututawala. Cha pili, mimi nataka kusema wananchi wa Meru, haswa raia wa Meru wamekufa sana. Juu madaktari waligoma, hakuna mtu wa kuongea. Kwa hivyo naomba nikisema hivi, national government, tafadhali ijaribu kuangalia wananchi wa Meru, tafadhali. Cha pili, mimi nataka kusema hivi, NHIF kandi wale wamelipia hospitali za kiserikali, saa hii hawana huduma, wanakufa wakiwa na kandi zao na ziko na pesa. Kwa hivyo naomba Rais Ruto nikimuuliza, hata kama lingine linakosekana, ashughulikie hizo kandi za NHIF ziweze kushughulikiwa hospitali zingine, juu tutakufa na tutaisha. Asanteni, sina mengi ya kusema. Mi naitwa Meru Junior Msanii, kwetu ni Meru, kandi yangu ya kuzaliwa inasomanga Meru. Kwa hivyo ni kumaanisha kwetu ni Meru. Mimi nikiwa mkaaji hapa, tangu tufanye uchaguzi, tuliamka asubuhi sana tukidhani tunasonga mbele, kumbe wakati huo ndio tumeanza kurudi nyuma. Sasa tunasema kura yetu hatukupiga asubuhi ndio tuweze kurudi nyuma. Siku hizi tumeendelea kusonga nyuma na hatutaki kusonga nyuma tena, tunataka kusonga mbele. Kwa hivyo tunaambia mama, kama serikali imeshindwa na mama, watuambie sisi wenyewe, tupigie mtu mwenye tunataka kura, akuje ndio Meru tupate amani. Tumechoka na tumechoka ya kutosha, na sio mama peke yake, si Gen Z power. Gen Z power. Tuko tayari kupambana na kiongozi yoyote ambaye ako na mienendo mibaya hapa nchini Kenya. Sio mama peke yake, ni wote tunaangalia mienendo yao. Gen Z power. Na sisi tunastuka sana kwa maana mama, seneti ilisema aende nyumbani. Huyu mama saa hii amekatalia kwa ofisi zetu, hatujui anafanya nini, sababu huyu mama tunamuomba kwa unyenyekevu atoke Meru County ndio tupate maendeleo, kwa maana Meru hatuwezi endelea tukiwa na huyu mama. Huyu mama amekuwa kama ugonjwa Meru County. Huyu mama tunaomba serikali itusaidie, huyu mama aende, sababu mama amesumbua Meru vya kutosha. Kwa kweli huyu mama, zile venye our nini, governor alisema huyu mama ni kama mchezo, sababu huyu mama hajui anafanya nini. Meru anajui anaendelesha Meru aje. Hii Meru yeye kuliko atupeleke mbele, anaturegesha nyuma. Kwa hivyo sisi tunasema mama aende, na tuko tayari siku zote tuwe kwa barabara mpaka mama atoke Meru yetu, kwa sababu ametutesa vya kutosha. Uni buria mbumbikia kuuga iguru ria mama former governor, nontu thaa ii former governor o Meru County. Uni buria mbumbikia kuromba mama nebele Meru County, tukunoga igonka, tutiumba gonka nyonto itineria. Nyonto itineria, ititutethia buru nontu cina nchini. Na araire na atwebele Meru, Meru tongozwe muntu uria akomba uturetera maendeleo, ana betu bombe kuthoma, kaunti yetu ithere, kaunti yetu thaa iji, wariunga kaunti inyingi, TV ewe ne yari number one, kuthiliunga utega ruko, ukena magakoromone na aria, thaa iji utona gokinya, ugeta thokone, barabara ni inyingi Kithumba, utiona gokurukira, stima ciongo uticio, Itangi, yani iruku akigakoromone. Kauria atiri, mama, uwe iwe wari o mbere kurungama witutalaila mbeca cia kaunti na ibau. Ina ibau biu waikirie riria watutalaila. Kuuma uratonya, utinya ntuku imwe warungama akibau, ututalila mbeca cia kaunti, nonga utumaira umai. Ibwega. Batwi ja akari ba kaunti ya Meru, turiuga ati Kawira lazima ete kenda twona maendeleo jamega. Akethirwa atitite kaunti iji itiendelea na mbere. Itwamwere ria mbere, acamewa ria jairi, thaa ii ationoka. Na akonoka turenda kwira President Ruto, batwi tugeta kiwe, tumwereze thina cietu, ijaka batigutwigua. Ti uma? Mwanka obisine nau ino tugeta. Tutikwenda mama kairi, tutikwenda drama, turienda mathithio, tutikwenda muromo. Tiu? Guti aja gwonkwa muromo na mbeca cietu bagikaira miuko, bagiaka nyomba, bagiaka mantu jamaingi. Tutikumwenda, mama must go. Kaana gakathiria mieri igonka, akebaira nyina. Sisi kama wakaaji wa Meru tunasema kuwa mama lazima aende, sababu ametufanya sisi kama watoto. Leo anatuambia tuende shule, kesho anakuja anatuambia tusiende shule. Leo anatuambia tufanye hivi, kesho anasema tusifanye hivi. Sisi tumechoka, hatutaki uongo tena. Yeye amekuwa drama queen, hatutaki watu wa drama. Tunasema mama must, mama aende. Wakaaji hapa tunasema mama lazima aende, ili wakaaji wa Meru wapate maendeleo, ili tupate barabara mzuri, ili tupate maendeleo inayoendelea vizuri. Lazima mama afanye nini? Hatutaki kumwona huku na hatutaki kunyonya tena. Tunataka mtu ambaye anakamua, anatupea maziwa, si kutuambia tunyonye. Hatuwezi nyonya.